Rydym yn genedl hyderus sy'n edrych tuag allan. Mae ein pobol ni yn gwneud pethau, yn creu pethau, gyda syniadau mawr. Ein pobol yw ein cryfder, croesawgar, chwilfrydig a chreadigol. Mae'n bryd i ni weiddi'n uwch am y pethau gwych a wnawn a chodi profil Cymru fel cenedl arloesol a chyfrifol yn fyd eang. O arwain y ffordd wrth hybu ieithoedd brodorol a deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, plannu miliynau o goed a chefnogi datblygu cynaliadwy yn Affrica, mae gennym lawer i sôn wrth y byd amdano. Ac nid dim ond ein gwerthoedd, mae ein economi egniol ac ymrywiol a'n gweithlu medrus yn gwneud Cymru'n lle gwych i fuddsoddi ynddo. Mae ein busnesau'n creu cynnyrch o safon ac yn allforio ledled y byd. Mae ein clwstwr seiber ddiogelwch ar flaen y gad. Mae'n prifysgolion a'n busnesau yn rhannu gwybodaeth arloesol am seiber ddiogelwch. O'ch ffôn clyfar a Wi-Fi i gerbydau diyrwr a gofal iechyd, mae lle ddargludyddion cyfansawdd i'w cael mewn llawer o bethau bob dydd i ni weithio a byw yn wyr. Mae Cymru'n arweinydd yn y diwydiant newydd hwn. Mae gennym enw dan rhyngwladol am gynhyrchu dramau teledu, o Doctor Who a Sherlock i His Dark Materials. Mae ein diwydiannau creadigol yn cyflogi dros 58,000 o bobl ledled Cymru ac yn dal i dyfu. Bydd llwyddiant ein cenedl yn y dyfodol yn deillio'n cysylltiadau ni ar byd. Nawr yw'r amser i godi ein uchelgais a dangos i'r byd yr hyn sydd gan Gymru i'w gynnig.